Ŋuɛ̈tni dee kɛ rɔ woc i̱di kä rik tin lät kɛn kɛ? Ŋäc kɔnɛ kɛ gua̱a̱th mi bär, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ti kɔn kɛ naath ti ca go̱r ɛn ɣöö dee wec dee rɛ wä ni. Kä dee kɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ i̱di kä rik ti tɔ̱tɔ̱? Mɛ nhiam, banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ŋuɛ̈t ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t rɛy society kä. Mi ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t rɛy society kä, ci bi go̱r ɣöö ji̱n bi mi jiääk ni jɛn bi la̱t kä society. Bi yi go̱o̱ri jɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bi lɛt. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ti ɛ ɣöö tok bi raradiɛn bi mac, bi raradiɛn bi mac kɛ wäär, bi mac rɛy duɔ̱p, kiɛ bi moc kɛ gua̱a̱p bec, cikɛ mi tuɔɔk rɛy wecdan ɛn ɣöö la ŋuɛ̈tni kɛn a pɛ̈th kɛ wäär. Dɔ̱ŋ bi raan bɛ math kɛ kɔaŋ, bɛ raradiɛn mi kɛn math kɛ kɔaŋ, bɛ ɣöö pɛ̈th kiɛ bɛ moc kɛ gua̱a̱p bec. Kɛnɛ ti no̱o̱ŋ kɛ thil la̱t mi ci kɔn lɛt. Kɛ ɣöö lät ti ŋuan ka thi̱n, kap kɛ pɛm kä university. Tëëkɛ duël ŋuan la̱t kɛ rɛy wecdan gua̱a̱m, buɔth kɛ duël, puɔ̱r kɛ kaap. Ji̱n bä dee rɔɔdu go̱o̱r la̱t mi dee yio̱o̱k dee kɛ jek thi̱n. Kap kɛ kucacä ni bä kiɛ tin jiäk ni kɔn rɛy cieŋ. Bi raan jiök ni ma kapä jɛ bi kap kɛ yio̱o̱k. Thilɛ mi jiäk mi yɛrɛ. Ca wä ji̱n mi thiec ji̱n kɛ kuän thil ram dee peni duŋni ɣöö yɛn in ɛ thiec kɛ kui̱ kɛ ɣöö bo̱o̱ maat kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö cä diaal tɛmɛ ca kɛ la̱th kä kɔaŋ kɛnɛ ta̱a̱. Ciɛ kɔaŋ la riɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi la riɛk ɛ tetdi ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ tap kä rual. Tap ɛmɛ yɛrɛ ŋuɛ̈ni kɔn kiɛ yɛrɛ yɛn ŋuɛ̈ni yɛrɛ kɔn. Mi wä kɔn wä insist kɛ wä kɔn bi kɔn la̱th ni tap nhiam. Bɛ kɔn yɛr ɛlɔ̱ŋ. Tap la jaak gui̱ci ɛn ɣöö ji̱n ti wi̱cdä di̱t. La jaak gui̱ci ɛn ɣöö to̱ ji̱n di tharay mi di̱t di luäŋ kɛ lätni. Ɛ cäŋ thilɛ mi di luäŋ kɛ ɣöö di la̱t kɛ. Ji̱n di go̱r ɣöö nɛn bi lɛni ji̱ mi wi̱i̱ lät bi diaal in kɔn tin di ji̱ cuc kiɛ di kual di ri kɛ luäŋ kɛ wuɔc. Ji̱n bä di rɔ lat duel gɔ̱rkä nɛn ji̱n bi tekɛ run diɔ̱k kiɛ run ŋuan tɛmɛ thilɛ mi lätdɛ. Run diɔ̱k kiɛ run ŋuan thilɛ mi lätdɛ. Duŋ kɛ run diɔ̱k kiɛ run ŋuan ɛ tɔ̱ mi ci gua̱a̱ri ji̱n di kilɛni ku da̱ŋ diɔ̱k di kɛ ka̱m raar. Di duɔ̱n kilɛni ti cuɔp kɛ baŋ ŋuan kɛ ɣöö di wä kɛ wɛr. Ji̱n bä mi ji̱ ram mi ci thuɔ̱k bä kɛ gua̱a̱ri bä. Kä ci thuɔ̱k kä college kiɛ kä university. Ɛn ta̱a̱ mi nyuuri jɛmɛ. Mi cɛ tekɛ mi lätdi bä gua̱a̱th dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ci wä university. Ɛ nyɔk dee yi master dee yi ka̱m raar mi thilɛ ji̱ lat dɔ̱diɛn. Mi ci jɛn bä kɛ run da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti te kɛn baaŋ ti dee tekɛ mi tɔt mi dee la dee pur kɛ bɛl. Mi ci pur bä kɛ bɛl ci dee kɛn kɛ puɔ̱r bɛl thil yio̱w ti go̱o̱rɛ. Ɛ ji̱n yɛn ɛ ŋu? Yɛn ɛ pur yɛn da̱a̱r. Dee bɛl dee ka̱m raar. Mɛni yɔ ba inɛn thi̱n ba ji̱ luäk. Ɛn nɔmɔ derɛ ri tin kɔn ti la̱t kɛ ŋuɛ̈ni derɛ kɛ luäk. Mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱r to̱ bi lät ci bi go̱o̱r bi naath bi moc kɛ gua̱a̱th bec. Dämaar kiɛ nyimaar ɛmɔ mi ci tëk ci lath kɛ ɣöö dɔ̱ŋ der ma̱a̱n ni ji̱n kiɛ der nyueny ji̱n kɛ cat kiɛ der ma̱a̱n ni tap. Go̱o̱rɛ tɔ̱tɔ̱ lätni kɛ rɛy kap. Bi puri bi math kɛ kuandu bi nyuec kɛ catdu bi math kɛ tapdu thilɛ ji̱ riɛk. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ku community ku jɛ luäk bä kɛ lat. Mi wa ji̱ nɛn ruun ɛ pur kɛ kak kiɛ tem dɔ̱diɛn mi lätdɛ. Dɔ̱ŋ dee ji̱ nɛn bä ɛ nɛy tin kɔn tin guic kɛ kɔn. Kɛ wädan nhiam canɛ wecdan canɛ lätdɛ kä yɛn youth cua jɛ go̱o̱r ɣöö to̱ yɛn bi yɛn ɛ riɛk rɛy wec. Wec ɛmɛ Gambela ɛ wecdun. Cɛ gɔaa ɣöö to̱ kɔn dee kɔn riɛk ti ŋuan kɛn dee kɔn kɛ lät kä rɔ̱dan. Dee kɔn wä mac yɛn na kiɛ mac kɔn na kɛ wääri. Dee kɔn kɛ wec. Kɔn tɛmɛ rɛy wec kä Gambela ci kɔn a jal kɛ wäär bä. Ram ci jal kɛ wäär jɛn ɣöö ba attack. Kä mi ca attack ba mobile ba naŋ. Cäŋ jäl ran kä rɔa dɔ̱ŋ ci rum kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛn ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö ci nɛy di̱t mac nak kɛ ŋuɛ̈ni. Bi ŋuɛ̈ni ɛn dɔ̱ŋ jäl ram kɛl jäl kɛ la bil kui̱c mi ram kɛl jäl kɛ la bil kui̱c mi kä ji̱n a wi̱i̱ kɛ däär in ba ruɔ̱n ni ji̱. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ guɔ̱m ba duŋ ba ka̱n. Kiɛ ba ji̱ moc a gua̱a̱th bey mi jiäk kɛ ji̱. Derɛ gɔaa kɔn ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö kɛ kɔn itin kɔn la̱t kɛ ti jiäk rɛy wec kɛ ɣöö kɛn kɔn wä puɔ̱nydan bumɔ dee kɔn woc thi̱n. Ruac ɛmɛ derɛ ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni kɔn la ŋuɛ̈ni Nuääri. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee yɛn ɛ guic ɛn wec ɛmɛ ɛ wecdun ɛn do̱r ɛmɛ ɛ do̱run. Mi lɛn yɛn kɛ kä mi jiäk lät yɛn rɔ̱dun kä mi jiäk. Cɛ dee gɔaa di yɛn run moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ di yɛn naath di yɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Cuarɛ nyieny bä kam ni kum. Go̱o̱r ni jɛ yɛn bia lät kä lätdɛ bia lät ɛ ɣöö dee kɔn tekɛ ka̱a̱k. Dee ni ŋuan dee ni kä mat. Ɛ jɛn latdan go̱o̱r dee lat kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ go̱ri banɛ rik tin kɔn tuɔɔk kä community dan, banɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɔn ŋuɛ̈tni kɛ kɔn i̱ ti bumni kɛn. Mi ci cop kä run 40 kiɛ 45, ciɛn täämɛ ta̱a̱ kɛ 34. Diɛw cɛ thia̱k bä. Dhino ŋuɔt. Kä run a ti mi wä te cäŋ lɛt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋu bi tuɔɔkä.